Ita abulan ti Abril, marambakan ti araw ng kagitingan, amang ipakita ti kinabanwar, panagtitinulong, panagkaykaysa, ken kooperasyon. Mensahe akay ti gobyerno probinsyal ngay aplikar dagiti empleyado ti gobyerno, ken babaen ti sinseridad a panagserbi ti publiko, ket maipakitan ti heroism. Naipadanon daytoy kabayatan ti umuna a flag raising ceremony ita abulan ti Abril. Araw ng kagitingan is not only about dying, it is also about patriotism, it is about love of country, and it is about love for each one of us. One's value may not be apparent now, but there will come a moment where you will discover that you need each other. Together we are stronger, together we are better. Babaen ti panagtinulong ken panagkaykaysa, ad-adda a mapalagan ti panagbiag. Kabayatan ta aktibidad, inpakaamumeten ti Abra Electric Cooperative kadagiti member consumers ti manamnama a panagpangato ti singir ti kuryente no maidasig iti napalabas a bulan. Dahito panagpangato ti call, maus-usar iti panagpataray kadagiti planta a paggapuan ti kuryente, dumandanon kadagiti pagtaengan tayo ken pasdek negosyo. Agpadpada akaaduan ti supply tayo ti coal ken gasolina ken krudo ket ang angkaten ti Pilipinas iti sabali a pagilyan. Kiddaw da ti panagkikaysa ti amin iti panagino ti panagusar ti kuryente adakkel atulong tapno maibaba ti magastar iti tenga ti kangina ti supply ti kuryente. Maibasar met ti datos ti provincial BFP ngi mato ti fire incidents ti probinsya. Sumagmamano a forest fire ket nagtawd iti native kaingin ken ti panagusar ti apoy iti panagala ti diro ken abuos. Kuna ti ahensya at ti panangprebentar ti uram ket responsibilidad ti amin. Fire prevention is not solely the duty of the Bureau of Fire Protection. It is everyone's responsibility. It doesn't require special equipment. Sometimes, it's as simple as checking that our electrical outlets are not overloaded. Huwag nating hayaang mag-agawan ang appliances. Making sure we don't leave cooking unattended. Pagkain lang ang dapat maluto, hindi ang kusina. And ensuring that any open flame is completely extinguished before living. Inpeteng da ti kinaalerto ken kinasagana dagiti bumbero iti probinsya. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.